Ila haluu isiginnaartoq, tallimanngornerummat aqqusaaq 2,0 aallarteqaaq. Aallakaatitsinermi pulaartoq ilisaritiutigalugu aliikkusersoqatigiinneq. Aallakaatitsinermi nipilersortoqartassaaq pisarnertullu aallakaatitsinerup ingerlanerani saniatigut SMS-ikkut peqataatitsinerit ingerlatissavagut. 1717-imut SMS-ernikkut peqataanermi eqquassat assigiinngitsut pissanganarluinnartut eqqorneqarsinnaapput. Makitsinermi peqataarusukkuit 1717-imut aqqu 1 allassavat. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaa ingerlareerpat makitaasimaguit sianerfigineqassaatit. Taassumalu kingorna aallakaatitsinerup pingajorarterutaata aappaani aqqut 2 assinganik ingerlatissavarput. Aallakaatitsinerup pingajorarterutaani kingullermi aqqut 3 assinganik aamma ingerlatissavarput. Taakkunani makitaasut pingasut akornanni aallakaatitsinerup naalernerani aqqusaartoq ikioqatigalugu makitsisoqassaaq. Eqqaamallugu Tusass kontuit immernissaa pingaaruteqarmat. SMS-i ataaseq 15 kroneqarpoq, tamatigut 2 kronit Neriuffiit Kattuffiannut ingerlaqqittassapput. Arlaleriarluni SMS-ertoqarsinnaavoq. Aqqusaaq 2,0 aallartippoq, isiginnaarluarina peqataalluarinalu. Takuat, takuat, unnuk manna aallakaatitsinermi aqqusaartussarput oqarsinnaalerpunga piareeqqasoq. Neriuppugullu ilissi angerlarsimaffimmi isiginnaarutikkut isiginnaartusi aamma ilorrisimaarlusi inissilluakutsoorsimassasusi. Aallakaatitsivitsinnut maanga aqqusaartorput annerusumik pisarnertut sammisussaavarput. Ilissili inuttaanut apeqquteqarusukkussi Facebookimi quppernerput aana nuivoq, aqqusaaq KNR TV. Taanna aqqutigalugu inuulluaqqusillusilu apeqquteqakutsoorsinnaavusi. Aallakaatitsinitsinni nipilersortuninngaanniit pisarnertut taamatut aasiit aliikkusersorneqartassaagut. Aallakaatitsineq naammassileriarpallu aqqusaartorput igeriuttakkanik pinnguartilaarumaarparput. 1717-imullu unnuk manna SMS-ersimasuni makitaasoq attavigeriarlugu pinnanniartilaarumaarlutigu aamma. Ataguli SMS-ernermi taakkua suut pinnanneqarsinnaasunukua takulaariartigit. Kinami taava unnuk manna pinnassaqaa, tassa 1717-imut aqqut 1 ammarluinnareerpoq, SMS-ikaaniaritsi, qujanarlu peqataagassi. Unnuk manna oqareernittut nipilersortoqartussaavugut, taakkualu appinnissaminnut piareeqqapput. Siulliullugu atussavaat Inngilit. Nuannerpallaaqaat, aluu. Nipilersortugut qutsaviukutsoorpagut, unnuk manna aallakaatitsinitsinni soorunami appeqqikkutsoorumaarput. Unnummullu pingaarnermut, unnuk mannalu pingaarnermut saaginnariarutta. Tamassi tikilluaqqukutsoorsiuk Inunnguaq Petrussen. Tamassi. Ingeriartutit. Ajunngila. Ajunngitsorujussuuvoq. Inunnguaq Sisiffi soorunami. Unnuk manna aqqusaalaarnissannut piffissaqaravit, qujanarujussuaq. Qanoq misigisimavit? Ja, una allaanerulaarpoq, taamaammat pissangalaarpunga, qilanaarlungalu uku assut nuannaramik takutitassagut. Ilumut qilanaaqataavunga, qilanaarniaritsi. Tassa Facebookimi Inunnguamut inuulluaqquserusukkussi apeqquteqarusukkussiluunniit Facebookimi quppernerpiareqqakutsoorpoq. Tassunga allattoqarsinnaavoq, taakkualu kingusinnerulaamik aallakaatitsinitta ingerlanerani sammikutsoorumaarpagut, peqataalluakutsoorisi. Inunnguaq qilanaartoqarpoq, tassami assit isiginnaalaarlugit immaqa utersaarnalaartarsinnaammat taamatut. Assinut saappallaannginnitsinni oqaatigilaassavara tassa illit maajip ulluisa 22-ani 1986-imi inunngorsimavutit. Soorunami. Soorunami. Aap, soorunami. Sumi inunngorpit? Nuummi. Nuummi, Nuummiuuvutit. Nuup napparsimavani Saanami. Aap. Inunngorputit, takuat. Inunnguaq, assit takutitassagut alutornaaluttorujussuupput. Mikisunnguit assit takusassagut marluupput, siullermik ataatallu assersi una takulaariarutsigu, sumiuna? Naluara sumiinnersoq. Uani naluara qassinik qanoq immaqa ataatsimik missaani ukioqarpasittunga soorlu. Immaqa aatsaat aappassaa taanna assi takugunarpara, taamaammat alutorilerlugu ataatama taanna asseq nassaarisimagaa. Imaassinnaavoq Maniitsumi, Maniitsumiillatsiarnikuugatta. Maniitsumiillatsiarnikuusimavusi, tassa ataatarivaat Iisaaq Petrussen uani takuarput. Taava aatat aamma ilanngussimavat, tassani takusinnaavarput uani assimi aatavit kissumiaraatit. Pissanganalaarpoq assi, tassami aamma aatat aatagigaluarisimasat oqaluttuassartaqarunarpoq inuk. Kinaasoruna? Gert Petrussen, ataatama ataataa. Tassa Kangaamiormiuupput. Tassa aamma uanga ateqarama Inunnguaq Gert Petrussen. Taama tulluusimaarutigisartorujussuuara Gertiugama, Gert Petrusseniugama. Taava eqqaamanngilara inunngoqqammersunga, aamma suli ukioqalernanga immaqa januaarip aallaqqaataani kræfterluni toqunikuugami. Tassa naapinnikuugaluarpara, eqqaamanngilara, anersaakkut qanoq-una-rpoq nuannaartorisaqaara. Tusaamasakka malillugit pikkorissorsuusimammat aamma. Aap. Tassa uani assimi takuneqarsinnaavoq, assuarpusi, tassami qaqortoqarpusi. Mikisunnguuvutit maajip 22 inunngorsimagavit, imaassinnaasoq aasamiussappat naluara susoqarnersoq, kisianni immaqa inuit ullorsiornertinni imaluunniit susoqarpoq. Eqqoriarsinnaavara immaqa kuisittunga. Angivallaarsimanngikkuma uani soorlu eqqoriarsinnaavara decembari. Atsiunneqarsimassaguit taamaariaannaavoq taamaammat assilisissimasoq. Ila. Ila, Gerti. Suu, taamaassimasinnaavoq. Takuat. Imaallaat ilanngutilaarparput, unnuk manna ilinnut tunngasussaavoq. Ataatat aatallu aamma eqqaareratsigit meeraanerit immaqa pulaffiginnariarutsigu Inunnguaq. Meerarpassuit, immaqa nukappiararpassuit, anguterpassuit nukappiaraagallarat ila kisimiissimagunanngilatit ukiukkut immaqa juullip kingorna orpinnik igitanik pinngualaartarneq. Soorlu uani assimi takuneqarsinnaavoq. Allaannginnami assavit illuanni pilattuuteeraannguamik nassarunartut. Susoqartoruna? Aap, una killormoorpoq. Una orpissarput una, Danmarkimi najugaqallatsiarnikuugatta 98, 96-imiit 99-ip tungaanut. Taava tassani Atsaaqqakkunnut, Aalborgip kujataatungaanut juullisioriaratta. Aap. Taava silataaniittoq orpissarput. pilattorlugu. Nammineq toqqarlugu, una. Nammineq toqqarlugu. Orpippassuarnik, hai. Ja, nunaannarmiikkamik taava orpiit eqqaaniittut kusanarnersioriarlugit. Tassa alutorisorujussuugakku taamatut nammineerlunga pilattorsinnaallugu tulluusimaarut aamma tiginikuuqaara. Kiinaraannguaq takusinnaavarsi. Nuannaarpasittorujussuuvoq pilattuusarlugu. Aap, Inequnakasia. Suli inequnaqaatit. Imaattoq, tassa immaqa nunatsinni immaqa naluara nunatsinni orpeqallatsiarsinnaasarpormi, taqqavani Kujataani kisianni aamma uani Evighedsfjordimi qanormaa, Maniitsup tungaanut kangerlorujussuaq, arlaat ataasiinnaq nalugunanngilaa. Taqqamani orpeqalaarpaluttarpoq kisianni taamatut. Ataaseq takunikuuara tassani. Aap. Inunnguaq, nipilersortartuuvutit meeraaninni tassa inuusuttuuninnilu ilisarisimaneqaatigilluarpat ikinngutigut akornanni immaqalu aamma nunatsinni, erinarsortartuunerit, imaluunniit nipilersortartut akornanni peroriartornerit. Assiutigaarput tusarnaartitsisusi. Aajuna, sumiuna? Tassa kukkunngikkuma eqqaamasakka malillugit uku assit takunikuunnginnakkit sivisoorujorujussuarmik ukiorparujorujussuit immaqa ukiut 20 sinnerlugit. Taamaammat alutorsarpunga. Una kukkunngikkuma Disco Palace-iusimassaaq. Uu, usornartutit. Aa, tassa angumerivara ima Disco Palace. Taava 86 soorunami. 86 soorunami. 86 soorunami saqqummernikuusoq. Immaqa uani, immaqa atualereersimanerpunga naluara. Ilaa. Tallimanik ukioqarlunga saqqummerami. Taava. Uku assit assilineqarput unnueqqalersoq. Salloq. Ja. Immaqa. Taava eqqaamavara unnuk taannaasimassappat, eqqaamavara angajoqqaama tupatsikkaannga tunillunga Nintendomik. Nintendo siulleq. Aap. Taanna Super Mario siulleq. Taanna spillertalik taava aallaasereertalik. Pilerinikuullugit sivisuumik. Sunaaffa tassa 86 soorunami ila ingerlalluartoq, nuannarineqarsuartoq sineriak tamakkerlugu. Soorunami. Soorunami. Taava tassa aningaasartaqarsimammat kodamiusimassaaq. Suu. Taava akissarsisippaannga. Takkuugat. Taamaasilluni nipilersorneq, erinarsornerlumi aamma nuannarilersimavatit siusissumi. Aap. Taamaattumik anginerulaaleravit, guitarertut taama assiutigaarput. Aana inuusuttuaranngulersimalluni immaqa guitarigissaarluni aana qungujulasorujussuuvoq immaqa sinittarfeerannguamini, ha? Una Danmarkimi 1996-imassaaq. 97 aallartinngilaq. Ilimagineruara 96 naajartornerani. Suli qulinik ukioqarpunga tassani. Guitarera siulleq. Uani Skindergademi Københavnimi, Supersoundimi ataatagalu guitarisinniarnikuulluta pisiara. Guitarera siulleq suli pigivara. Massakkut kuultiuvoq. Aana tulluusimaarpasittorujussuullunga guitari una atorpara. Tusarnaartitsigaanni ilaanni atortarpit? Ja. Qanoq oqartut kuultiuvoq? Massakkut kuultimik qalipannikuuara. Aap. Takkuat. Pissanganaq ajunngilluinnarpoq. Guitariminngaanniit aamma nipilersornerinnaanikuunngilaq peroriartornerit. Aamma timersornerujussuaq aallutarinikuuaa tassami. Cykelertarnikuusut nalunngilara. Meeraqatigiillatsiarnikuuvugut, cykelertarnikuuvugut. Kisianni uani assimi takusassatsinni rulleskøjtertut aamma assut alutornarpoq. Ila qungujulasorujussuuvutit aasiit, naluara aasakkuunersoq ukiukkuunersoq kisianni illup iluani rulleskøjterputit. Anillaliivillunga, lejligheditsinninngaanniit Danmarkimi, 96-imi 99-imi Danmarkimiikkatta. Taava aasakkut aajuku rulleskøjtikka. Kammalaateqannginnama taamani. Nuunnikuulluta. Taava kisimiillunga angalaarujoortarnikuuvunga rulleskøjterujoorlunga. Taamanikkut meeraaninni peroriartorninni Danmarkimiillatsiarsimallutit oqariaravit. Danmarkimiunut sulerigassi? Angajoqqaakka ilinniariaqqinnikuugamik. Ukiut pingasut Danmarkimi. Qulinik ukioqarlunga aallarpunga. Takuat. Inunnguaq, qulequttat sammisassat tulliani ingerlaqqiliivippugut. Qulequttat peqqartugassat tulliani ingerlaqqinnginnitsinni eqqaalaassavara 17-17-imut aqqut 1 tassa massakkut unerikatammat taamaasilluni qujanartumik aqqut 2 ammarluni. Peqataalluakkutsoorniaritsi tassami aallakaatitsinerup naalernerani. Unnuk manna 17-17-imut SMS-ersimasut akornanni. Tassa aqqut 1, aqqut 2, aqqut 3-milu makitaasimasoq ataaseq eqqugassanik pinnanniarnissaminut pingaarnernut ingerlaqqittarami. Taakkua pinnatassat suunersut atagu takoqqilaariartigit. Taakku pinnattassannguit pilerinartoqallattaajuaannartoq, neriuppunga unnuk manna pinnatassat pissanganartut ilaat aamma pinnalluarneqarumaartut, pissanganartuaannarpoq tamannartaa. 1717-imut tassa SMS-ikaaniaritsi, SMS-ikaaniaritsi. Tassa aqqut 2 ingerlaterujoorparput. Eqqaalaassavara aamma iluatsillugu aallakaatitsinitsinni aqqut 1, 2, 3-mut makitaasimasut tamarmik aallakaatitsinermi kingullermi aallakaatitsinermut pinnannissaminnut periarfissaqartarmata. Tassa fladskærmimik soundbarimillu eqquinissaminnut pinnannissaminnut periarfissaqartarmata. Takusiuk, takusiuk ukua. Takusinnaavarsi uani 85 tommereq, ajoraluartumik 86 tommerejunngitsoq, kisianni 85 tommereq fladskærmeq, atinnguaniipporlu aamma Sonosiminngaanneersoq soundbareq, tassa højttalereq. Taakkua ataatsimut kiamita pinnakkumaarpai tallimanngornermi decembarip ulluisa 13-ianni naggammik aqqusaaq aallakaatilerutsigu. Imaassinnaasoq illit. Inunnguaq, taamaalillutit aamma perornerulaaravit nunarput qimallugu angalavutit, ukiiartorputit USA-mut. USA-miunut sulerisutit? AFS. Ohiomi AFS-erpunga ukioq ataaseq. Efterskolerusunnikuugaluarama. Kisianni sangajoqqaakka oqaramik AFS-issaanngilaq. Qujanartumik. Inuppassuit tassa aamma AFS-ernikuupput. Illit aamma tamanna misigisimavat Ohio. Amerikap imaluunniit USA-p sua tungaaniippa? Kangiata tungaani, avannaata tungaani. Imaattumut Niagara Fallsimut Canadamullu ungasippallaanngitsoq. New York, Pennsylvania, Ohio. Okay. Aappaluttuaq imaluunniit tungujortuuva? Aappaluttunngorsimarpasippoq. Okay. Swing stateiusarami. Okay. Ila aappaluttuinnanngungajassimarpaluttoq marlunngormat assut tupannalaarluni assut tassa pissutsit taamaapput. Nå, politikkerpallaassanngilaagut. Ukiigavit Ohiomi AFS-erlutit. Kalaaliulluni timersuut assut alutornartoq, kisianni aamma ilisarnarluinnartoq timersuutigisimavat. Tassa amerikansk footballertartuunikuuvutit, ila takulaariarsiuk. Allaannginnami filmit takusartakkagut. 33 allaqqasoq. Ujassavarput aajuna, hej. Sooruna 33? K33? Apeqqutaasorunarpoq, baanimi sortaaniinnersut. Apeqqutaalluni quarterbackit, wide receiverit, offensive tamakkulu paasinikuunngilakka qanorpiaq. Okay. Arsaanneq nalunngilluarparput nunatsinni, immaqa Europamilu, tassami isikkama arsaanneq. Football, Amerikkarmiut footballiat, qanoruna allaanerutigisoq? Tassa aallarpunga eqqarsarlunga tassa Amerikkarmiuuneq misigerusuppara suna tamaat. Misilikkusuppakka Amerikkarmiut nerisassaataat, Amerikkarmiut timersuutaat, Amerikkarmiusut inuulaarusuppunga ukioq ataaseq. Taava tikikkama angajoqqaarsiama aperivaanga, aajuku timersuutit assigiinngitsut, sorleq toqqarusuppit taava. Something, tassa arlaat Amerikkarmiorpalunnerpaaq. Taava oqarpunga, American football. Sunaaffa aallartereersimasut sungiusarlutik aasakkut kiattorujussuaq 90 grader Fahrenheit. Fahrenheit, aa. Aap. Taava tassa toqqarpara American footballerusullunga. Nuanneqaaq, ingasappoq. Nalunngilara American footballertartut ila assigiinngitsunik pikkoriffeqartarput, taakkulu aallaavigalugit pikkoriffiit inissitsiterneqartarput baanip iluani. Soorlu qallunaaq USA-mi tusaamasarujussuanngornikuusoq, isimmitsillaqqittorujussuugunarpoq. Illit footballertartuugavit sorlermiittarnikuuit? Tassa ilanngukkama taava soorunami uku trænerit eqqarsarput una kalaaliaraq sungiutissavarput. Paasigamikku ila tassa Danmarkimut attuumassuteqartoq. Imaluunniit Europamut attuumassuteqartugut kalaallit. Taava eqqarsarput. Ai, una isikkami arsartartuusimassaaq. Taava aperivaanga, isikkami arsartarnikuuit taava. Ja. Okay. Taava kickeriussaagakku tassa isimmitsisartoq. Aap. Taavalu angisoorujussuunnginnama oqilallungalu wide receiveritut aamma misilivunga. Hej, takuat. Timersornerinnaanngitsoq misigisassarsiorneq aamma oqarputit misigerusussimallugu USA-mi ukiininni. Misigisarpassuit assigiinngitsuusimassapput. Immaqa aamma uumasut pissanganalaartut nunatsinni takussaanngitsut takullugillu qanimut misigisarsimassavat, uani assimi takusinnaavarput paarisaqartutit pulateriaarsuk una. Aap, pulateriaarsuk qanormaa taasarpaat una, puigorpaa qanoq ateqarnersoq. Kisianni eqqatsinniittarami pulateriaarsuk assigiinngitsut. Taava unagooq nalinginnaasumik toqunneq ajorpaat. Kisianni taamaallaat Qanoruna. Toqunartortaqarsinnaasut, ulorianarsinnaasut, eqqaanniittut toquttaramik. Taava uanga una. Imaat, angajoqqaarsamik oqarfigama. Una ulorianarpoq. Taava nivaataq. Tigorarlugu toquppara. Aa, uanga toqungavoq. Pisaqarpunga. Pernarama pulateriaarsummi. Pulateriaarsummi pernarsimavutit. Aa. Pissanganarsimassaaq uumasut immaqa sungiusimanngisat, immaqa navimmatsernalaarluni footballertartuulluni aamma immaqa timersulaarnerit nukinnik atuilaarnerit. Ilaannik aamma sunngiffinni, USA aamma ikka eqqissisimaalaartarsimassagunarput aajuna iluarpasittorujussuarmik inissillutit swimming poolerujoortutit. Aap, tassa taanna asserparujorujussuaq akornanni una suuallaarunanngikkaluartoq ilannguppara una naluttarfipput, silatitsinni naluttarfissuaqaratta nuannersorujorujussuaq aasakkut kiatseruttornerani innangaarujoorlunga nalorujoorlunga aamma taarsereersut unnukkut uku sinaatungaaniittut, juullerpalaartoq qulleeqqat ikeriarlugit, anaanarsiaralu imaattoq Long Island Iced Tea. Ja. Tamajoorluta. Pilluarnaqaaq taannaqqissaaq. Angerlarsiimmertarnikuuit? Ilaanni. Kingullermi 19-imi tikeraarpagut. Panigalu angajulleq. Aa. Eqqarsaatigaara taamanikkut AFS-eravit nunatsinnut nuannerpasingaarmat. Aa, naamik angerlarsinngiippunga ataasiarlungaluunniit nunatsinnut. Soorlu pussunneriinnaq. Sukkaqaaq. Amerikami collegertut soorlu filmikujunnut takusarpagut, pissanganartunik pisoqalaartarpoq. Taava ukiup ingerlanerani atuarfiup aaqqissuussaanik festertoqartarpoq, taama prom nightertoqartarpoq. Soorunami aamma taanna misigisimagunarpoq qungujuttorujussuuvutit. Ja. Asseq una takusinnaavarput Inunnguaq Petrussen. Ohio, United States of America. Hej. Sususiuna? Ukiakkut homecomingertarput high schoolertut. Qanupa isumaqarpoq? Homecoming taamanikkut, qaamasakkut malillugit sakkutuut soorlu angerlartut. Aa, aa. Homecoming. Taava taanna una Ileqqoq high schoolimi atortarsimagamikku. Taava upernaakkut prom. Promertarlutik. Taava una asseq promiminngaanneerpoq, tagiteqarnikuullunga Christinemik atilik Christine. Christine. Taava aniata imaattoq siuasaarnikuugaanga. Najugasujuk. Naak tassa ilagalugu takkuppunga. Taava qiterujussuaratta. Unammisitsigamik, qitinnermut unammisitsisarsimagamik. Aa, aa. Taava qitittorparpassuit akornanni ajugaagama. Wow. Kalaaleq. Ja. Ajugaasimagama maani immaqa qiteqqammeraq kialaarpasippoq. Aa, tassa imaat, suut tamaat iperarlugu qiterujussuarama ajugaallungalu tupinnaqaaq nuanneqaarpoq misigisaq taama. Taali. Inunnguaq, tassuunnguaq Facebookimi ilinnut apeqqutit sammilaartussaavagut. Taakkua pissanganartorujussuupput. Kisianni tassunga killinnginnitsinni appeqataaqqittussaagavit, qinnuigilaassavakkit ugguuna tunoqqullunga scenimukaqqilaaginnassasutit appileрассimi. Ilumut pissanganaq, pissanganaq. Isiginnaartut tassa Inunnguamut ilissi inuulluaqquserusukkussi Facebookimi quppernerput apeqquteqarfigisinnaavarsi, taanna piareeqqajuaannarpoq. Taakkua tassuunnguaq Ivaana, ja, Nukannguaq Inunnguarlu appisimaareerpata sammiumaarpagut. 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 allallugu tassa suli ingerlavoq, periarfissaq taanna suli atorluakutsoorsinnaavarsi, pinnatasi pissanganaqaat, makitaariaannaavutit, pissanganaq. Maanna Ivaanap Inunnguullu nammineerlutik erinniartik taalliartillu atussavaat, taanna ateqarpoq Tarrat nunaanni. Qanoq ikippoq, malillungalu tunginnut ilerpoq, tunginnut saninnut pivoq. Pileqqaarneq isussupaluttoq, tikeqqaarneq unneqqarissoq, tunginnut saninnut pivoq. Tarrat nunaannut pivunga. Tarnerit ilaasa uummataat. Maani tarrat inunnguaq. Pingasuuteqanngilaq. Kiviartulersup qaamanermik tunisarmanga. Pavani. Pavani. Tarrerermat isigaara nalunagu uteqqissasoq. Uanni ilinni pivoq. Uisorila sulisussuppaluttuut nalullugu uteqqissasoq. Uannit ilinnit pivoq. Tarrat nunaanni tiguaa tarnerit ilaasa uummataa. Maani tarrat inuganni aliasuuteqanngilaq. Kiviartulersup qaamanermik tunisarmanga. Pavani. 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 Oh, pavani. Ilumut nuannerpummi aasiit taakkua aamma unnuk manna appisimaartugut, Nukannguaq Geisler, Ivana Christiansen Olsen aamma Inunnguaq Petrussen qutsavigaagut. Inunnguaq aajuna uterujoorpoq, tassami suli aallakaatitsineq ingerlaleruttormat. Inunnguaq, qujanarujussuaq erinniassinnik taalliassinnik nuannersumut. Nuannersorpassuit ilagaat. Inunnguaq, maanna tassa isiginnaartartut Facebookikkut malinnaasut ilinnut inuulluaqqusutaat apeqqutaallu sammilaartussanngorpagut, taamaattumik tassunga pulatiinnariarutta. Atuarusutaat siulleq aajuna. Inunnguaq Petrussen 1986-imi Avannaaniit Maniitsumut nooqqammerlunga. Meerannguugallaravit angajoqqaatit taamani Maniitsumi ilinniartitsisuusut paarisarnikuuakkit. Taamanikkut angajullequtinnik naartullunga naamma qaavani pisissaartarnikuuvutit. Aannguaruna ajunngitsunnguugina inussiarnersumik Maria Juliane Sigurdsen. Ilisaraajuk? Naamik. Meeqqamanngilat mikisorsuugavit. Qujanaq. Taamanikkut. Taama aana allattut ilaanni. Hallo Inunnguaq. Delete sletterlugu sassuaq qanoq isumassarsiaralugu taalliariviuk inussiarnersumik Anitsi Kunnak? Aap, naatsumik oqaluttuarissagaanni, uummalliornerujorujussuup nalaani, guitaraqattaarujoorlunga kisimeerujoorlunga. Taanna Pacificit nuannersorujorujussuit marluk nassaarigakkit erinarsorfigeqattaarujoorlugulu. Nuannersorujussuaq qiimasoq. Taava kisianni ila uummalliornerujorujussuup nalaani eqqarsarlunga una erinaq sequminniarpara taallapalaamik nuanniitsumik. Taava asuli 5 minut iluani taalliorpunga asoorniavissoraluarlugu. Taavalu oqaatsit tulluaqqissaaginnarmik eqqarsarluni una nuanniitsoq eqqarsaatigiga uteqattaartoq puigorsinnaanagu, atortagaqassagaluaratta niaqutsinni uku nuanniitsut puigupallassinnaallugit. Delete sletterlugu. Taama delete sletterlugu peerlugu. Aatsaat ukiut arlallit qaangiuttut paasilerpara oqaatsit pingasut atorsimallugit. Hai. Qujanaq nipilersuutitit nuannersorsuarnut. Maa, qujanaq nipilersukkannut nuannersorsuarnut ituulerinerpaavakkit inussiarnersumik Sara Sandgren Lundblad. Soorlumi takusarlugu, assut nuannarinngittut immaqa annerpaat ilaat. Taanna. Sara. Sandgren Lundblad. Sara tassaavoq, faniunerpaaq, nuannarinninnerpaaq, assorsuaq Taava nuannareqaarput, aamma attavigisarparput, attaveqarfigisarparput. Tamatigullu assilisaqatigisarlugu. Fanniunerpaaq, idoliunerpaaq Sara, qujanaq. Inequnarluinnaleruttortutit cirka 3 år Kiorninni paarisarnikuugakkit, siullermik Makkak ilagisarakku ungaluuserlugu ataatavit illooraa. Kingorna kisima ataasiaannarnanga. Taava nuannariuaannagara anigigaluara angaaraq Karl isillatsiarnikuugami aallerluni. Pinnguaqatigiissuarlusi. Nuannareersuarit, immaqa eqqaamanngilat mikinermimmi. Qujanaq, puigugassaanngilatit inequnarnermik mikisunnguugavit. Aammami massakkut. Inussiarnersumik Karen T. Jessen. Qujanaq. Ajugaluartumik eqqaamanngilara. Qujanaq. Immaqa una eqqaamassavat naluara, allattoqarsimavoq: Pick me, choose me, read me. Jeg, qanoq sannguaq allassimalerpoq. Erinarsukkassinniuna tekst ilaa qanoq lyrikkeqartoq. Isaasalerlugu filmisut, naqinnerpassuit, nuannersumik ineriartorumaarpoq. Filmisut, nuannersumik ineriartorumaarpoq. Inussiarnersumik Mattaliit Hansen. Mattaliit taanna erinaq Anigumaminngaanneerpoq, Aniguma. Taava versi pingajuat filmisut, filmiusuuguni. Ila filmit nuannersumik inerneqartaramik, asasigiit imminnut pakkutaarlutik filmisut filmiusuuguni nuannersumik inerneqarumaarpoq. Pakkutaarlugu erligalugu. Ja. Paasinaq, torrak, qujanaq. Naapikkuminartoq nipilersortartutut ineriartornerit malinnaaffigalugu nuannersuuvoq. Taalliatit erinniatit imartuut tusaqqoornartuliatit nuannersuupput. Tusarnaartitsillaqqissut tusarnaariarnissaannut erinisuttaqaanga, qujanaq, inussiarnersumik Birthe Møller Terkelsen. Berti, qujanaq. Nuannertuaannarpoq aamma malinnaajuartaravit. Suu. Aamma arlaleriarluta nipilersortittarnikuugatsigu, qujanaq. Aallartisarnitsinni. Taali. Inunnguaq allattut aajukua soorlu kuisartuutiinnarsinnaagaluartugut amerlangaarmata. Una ataaseq ilanngutilaarusussinnaavara. Aajuna nuivoq. Kommentarimi assimi ikkussisoqarsimavoq. Oqaasertalinngilaa kisianni allassimavoq aajuna sassaffigigassi. Immaqa peqaannguarput. Aputsiaq Skade, qujanarsuaq assimut. Taamaasilluni Facebookimi apeqqutit inuulluaqqussutsit sammilaarpagut. Sinneqaraluarput kisianni kingusinnerusukkut taakkua. Ja, sammerusukkukku sammisinnaavatit. Ingerlaqqittariaqaleratta tassa nalorsitsisarinermut killippugut, Inunnguaq Petrussen. Nalorsiissuteqalaartussanngorpunga. Tassa isiginnaartut maanna nalorsitsisarinermi qulequtaq sammisassarput tassaavoq Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede. Ta, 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 ta. Ilinnuinnaanngilaq aamma isiginnaartunut tamatsinnut aliikkutassiaaneruvoq, pointinnanniunngilaq. Nalorsitsisarinermi uani apeqqut paasissutissannguanik atuaalaassaanga. Kinguninngua apeqqutissara atuarumaarpara. Apeqqutigalu akissutinik sisamanik kinguneqarumaarpoq, tassani ataaseq eqqortuussaaq. Paasissutissaq issualaassavara. Múte Inequnaaluk Bourup Egede aprilip ulluisa 23-ani 2021 Naalakkersuisut siulittaasorilerpaat. Múte Nuummi inunngorsimasoq Narsamilu peroriartorsimalluni. Qaqortumi ilinniarnertuunngornermi kingorna nunatsinni ilisimatusarpoq. Tassanilu Ilimmarfimmi kulturilerineq inuiaqatigiilereernermilu immikkut sammivittut toqqagarisimavai. Aajunalu apeqqut. Múte Inequnaaluk Bourup Egede qanga inunngorpa? A. Martsip ulluisa aqqarngat 1987. B. Isigiarsuttoortunga. Junip ulluisa 21 1987. C. Aprilip ulluisa 23 1987. Immaqaluunniit D. Aprilip ulluisa 21 1987. 1987-iunera taanna kukkusinnaagunanngilarput. Suleqatiginikuuara ukiut marluk kisianni eqqaamanngippara ulloq suna. Suleqatiginikuunngikkaluarlugu nalunngilara qanga uanga aaqqissuussariga. Kisianni aajuku ila 25 procentimik periarfissaqarpoq eqqortumik akinissamik. Eqqoriassaanga? Aap. Ilimaginngilara juunip 21-at. Marsiua, apriliua. Aprili marluupput. D eqqoriarpara aprilip 21-at. Eqqoriarpat aprilip ulluisa 21-at 1987. Atagu eqqortoq sunaanersoq takulaariartigu. Taa. Eqqunngitsoorpat tassa eqqortoq tassaammat marsip ulluisa aqqarngat 1987. Ajunngilaq. Marsi qaqutigut ajunngittaraaq tassa aqqarngani inunngorsimavoq. Mutsi ukioq manna 37-liivoq. Peqaavilu tamarmik pilluaqqukutsoorpagut. Inunnguaq ajunngilluinnarpoq, qulequtaq sammisassarput kingulleq. Pulaffiginnaleqaarput. Imaallaat misilaarpara quizshowimi ilaallunga. Ila. Qanoq misigisimanarpa? Tassa akissut. Ila. Allamik aamma peqqutissaqarpoq malinnaarusukkuit kisianni allat taanna nalorsitsaarut piumaarpaa. Qulequtaq sammisassarput kingulleq tikinnaleqaarput, oqaatigilaassavaralu massakkut 1717-imut SMS-erluni aqqut 2 unimmat, taamaasillunilu aqqut 3, tassa kingulleq aallartilluni. Eqqaamallugu SMS-ernerit tamaasa 2 kroninik tapiisarassi, Neriuffiit Kattuffiannut taakkua ingerlaqqittarput, peqataalluakutsoorisi, tapersersuilluakutsoorisi, SMS-ikaanniaritsilu qujanarlu peqataagassi. Inunnguaq, sunngiffimmi soqutigisatit sammilaartussaavugut aamma. Tassani aamma nuannersunik takutitassaqarpugut. Sunngiffimmi soqutigisat pulaffigivallaannginnerani takutinngitsoorusunngilakka ukua immaqa illit inuuninni pisut annertuut kingulliit. Tassa aasaq una katippusi. Asseq una qanoq eqqaamaviuk? Ulloq nuannernerpaaq puigunaatsoq immikkuullarinnerpaaq suli ulloq manna tikillugu eqqarsaatigerujoortarpara ulloq nuanningaarmat pikkunarnikuungaarmallu sioqqullugu. Aana nuliartaaralu akalu qitippugut. Allaanngilaq soorlu ila filmimi appariit asannillutik qiterujoortut soorlu eqqaaniittut tamarmik tammartuusillutik. Uanga eqqissaa taama misigivunga. Nuann'. Soorlu qiiammertumik. Pulaffigiuminangaarmat una assi takuinnarlugu pilluarnerup suna tamaat oqaatigigunarpaa. Et billede fortæller mere end 1000 ord, qallunaat taama oqartarput ila. Ila, ila, nuanneq. Inunnguaq paneqarputit 14-inik ukiulik. Christina. Taanna qanoq ilisaritissinnaaviuk? Christina. Qanoq. Inussiarnersoq, pikkorissoq, sallaatsoq, silatorujussuaq, tunuani takusinnaavasi atuarparpassuisa ilaat, aajuna aamma issiarujoorpoq, atuakkani atuarujoorlugit. Christinalu kammagiittorujussuuvoq tassa. 14-inik ukioqariarmat apersortereersimagunarpoq aat. Non-fimation. Non-fimation, aap, tassa ajunngilluinnarpoq, tassa tassunga killereerpugut. Taava aamma nuliallu, aatsaannguaq nuliallu assersuut nuannerluinnartut takuarput. Paneqarpusi, imaluunniit nukarliliaqarpusi, utoqqatserpunga. Aajuna. Kinannguaruna inequnangaarami. Avi ataasileqqammerpoq, aajuna ulloq naallugu sininnaveersaarnik suna tamaat immaqa takorusullugu misigerusullugu una inuara una allarujorujussuuvoq Christinaminngaanniit una aallaamasorujussuaq, ersigisaqanngitsoq. Taava uani Schweizimeeqatigivarput sisamaalluta Akalu Christinalu Avilu. Angalaarujoornitsinni qaqqarsuit alakkaratsigit Schweizimi. Aajuna qasusukassaavoq ulloq naallugu qaqqarsuarni sininnaveersaarnikoq. Inequnaq. Immaqa qaqqasiortussamaataat. Soqutigisat nuannersorpassuit assigiinngitsut pissanganartut takujumaarpagut, kisianni una aamma immaqa soqutigisat ilinnut pingaarutilik inissaminiiginnarpasikkunarpoq nipilersortartuugatta tassa guitarit pedaliat. Sooruna qanoq oqaluttuarisinnaaviuk una assut? Tassa guitarit, pedalit, forstærkerit, assorujussuaq soqutigivakka. Aamma nipilersornerminngaanniit immikkut immikkoortittarpakka immikkut soqutigisatut. Ila guitari sunaluunniit tigoriarlugu appittoqarsinnaagami, Kisianni uku piffissarujussuaq atortarpakka eqqarsaatigalugu innartarpunga sinniartarpunga pedali inissisimaffiit takorlooriorlugit. Pedali tulleriiaarneri takorloorlugu forstærkerip kabelitai eqqarsaatigerujoorlugit tullissaanik una qataatsuarannguaq peersinniarsarissagukku immaqaluunniit tamakku. Aap. Soqutigisannik annertoorujussuuvoq. Soqutigalluinnaqqissaarpasippat qamuuna ilerpagit. Ilisarnarpoq arlaannut aallutaqaraanni pimoorutivillugu tassa innaraluaraanniluunniit. Aap. Kisianni nassaarinngisaannarpara torrattoq. Aqaguani alla ujaqqittarpara. Immaqami nassaarigaluarukku aamma unissagami. Tassa nassaarisarpara, nassaariuaannavipпара, kisianni aqaguani allanngorsimasarami nipi. Soorunami. Nereqatigiinnerit, grillereqatigiinnerit, ikinngutillu ataatsimoornerit, illit aamma ikinngutigiit akornanni ilisarnaatitut pigivatit. Asseq una ilanngussimavat grillerisusi, imaluunniit grillerivissuaq illit nasaarluinnakkanik, tassa grilleriusi. Sooruna una assi ilannguppiuk? Asserpassuuteqaraluarpunga assigiinngitsut grillerikka, quttoqqat, aalisakkat, qaleruallit. Taava una asseq ulikkaarpasilaariarmat toqqarpara. Tassa aasakkut upernalersorli anillassinnaanngoraangamali grillerillunga aallartittarpunga. Nillertinnissaata tungaanut, ilaatigut apinissaata tungaanut. Aap. Nuannarisorujussuuara illoqarami nuannersorsuarmik. Taavalu silataa avannilaaraluarpalluunniit, oqquusuaannartoq. Taava ataasinnguaq paarujoorlugu. Grillerujoorluni tassa pilluarnavissortoq. Guitar pedal eqqarsaatigerusaarlugu taava nipi una. Guitar pedalit nipi assigiinngitsut nipilersornermut tunngassuteqarsinnaasut. Nuussuit tassa LP-t appittartut, højttalerillu assigiinngitsut illit immikkuullarissut aamma pigivatit. Uani assimi takusinnaavarput. Nipiinnaanerpormi qanoruna una soqutigisat oqaluttuarisinnaavat? Ja, filmit soqutigivakka isiginnaassallugit. Kisianni pingaartumik aamma tusarnaassallugit. Taava uku surround soundiliornikuuvunga aamma qulaani højttalerilersorlugit. Taava nipi ujartorujuuginnaavillugu. Assigiinnapajaarpara aamma guitarinut tunngasut ila nipi ujartorujuuginnaavillugu nipi torrattoq nassaarigaanni aqaguani suli qanoq pitsanngortikkusunnerlugu eqqarsaatigilereertarpara. Taava tassa oqaluttartunut taava, oqaluttartoq nuuterpassuit hi-fi forstærkerit højttalerillu. Tassa taakku aamma nuannarisorujussuuakka aalluttarpakkalu assut. Taava alutornarluinnartoq aamma immaqa qaqutigoortoq soqutigisaq. Uanga isumanni nammineq oqassaguma aamma pissanganartitara. Tassa, pussukuminartulerillaqqittariaqarpoq immaqa ukua Sunik? Pussukuminartulerillaqqilaartariaqarpoq immaqa ukua nuannarisatit, sunngiffinni aalluttakkatit tullinnguuttut takusassagut, eqqartortillugit ukua. Suunukua? Ateqarpugut Warhammer. Taava 14-inillu ukioqarlunga atuaqatikkalu Qorsussuarmi, suliarisarpagut ila sunngiffimmi uku sakkutuuaqqat plastikkit savimerngillu, katiteriarlugit liimerlugit qaliparujoorlugit tiimerpassuit. Soorlu uku aatsaannguaq nuisut ukiut 24 ingerlappakka, naammassiliivippakka. Assa. Immaqa neriuppunga ukiut aappaaguluunniit naammassisinnaassapput, ukiut 25-nngortorsiorlugit qalipallugit naammassisinnaassagikkit. Taava kingorna, unammisarpugut soorlu allat. PlayStationertarput uagut. Una nerrivik ilaa. Aa. Tassa unammisarfissaaq, sorsuttarfik, aa. Qanoq taava unammisarpat? Terningi atorlugit taavalu uttuuserluta qanoq ungasitsigisumik pisussinnaanersut, arpassinnaanersut. Assersuutigalugu inuaraatitit, uanga inuaraatimik saassukkuniit ajugaaffigalugit, taava inuaraatitit pissavakka? Naamik. Okay. Ukiut 25-nnguleruttortut. Taava ajorsarami. Okay, tassa pissanganarpasik. Aamma, aap, immaqa eqqissisimaarnarsinnaapput immaqa imaattornarlutillu qanoq. Terapiusus. Qaliparujoorlugit taamaappoq. Kisianni unammilluni ilungersunaqaaq. Aap. Imaattoq. Ajorsallaqqippallaarnaviarami ilaatigut. Atagu nalunarumaanngilaq ajorsallaqippallaannginnerit takutissanerit uani. Massakkut tassa putuuvoq. Eqqorsinnaaviuk? Massakkut pinnguartussanngoratta, inunnguaq tassa nikueriarlutit maanga saalaassaagut. Tassa ukua akisaasarannguit maisiliassanik imaqarput. Paarlakaajaassaagut, imaluunniit tamakkeqqaassavakka? Naluara qanoq ittarpisi. Takussavat tassa, uunga pulateriartussavagut. Pulatikkaangakkit. Una putoq. Putoq una. Tassa una putuuvoq. Taanna eqqorsinnaanerit massakkut paasiniassavarput. Pulatikkukku 3 point, sinaavanerugukku 1 point, sinaanut imaqaluunniit pulatinnagu imaattoq 0 point. Aat, siulliuvunga. Tre. Seks. Qa. 7 point. Tassa marluk ikisut 6 point unalu sinaavanoortoq 1 pointi. Aat. Tassa piareeqqavugut. Godt. Tre. Tre. Uff. Ja, 3 point. 3 point. Aamma ajunngilaq. Ajunngilaq. Qujanaq. Taava kamappit? Aap. Ajunngilaq, aajuna sammarsaa pitsassuaq. Nå, Inunnguaq, taamaasilluni imaallaat aamma pinnguaqatigiilaarpugut taamatut. Amerikkarmiut pinnguaatigerpasippaat. Immaqa kisianni qaqutiguulaarpoq. Inunnguaq akunneq ingerlapallappoq, taamaammat killinniartariaqalerpoq. Qanoq misigisimavit? Ajunngilanga. Pissangalaarpunga erinarsoqqilaarnissannut. Aap. Nutaajugami taallartaa eqqaamanertussaagakku. Tassa iluatsissavana aasiit. Qujanarujussuaq piffissaqarfigilaartigut, aqqusaartugut. Qutsavigilaarlugit aamma tunissuteqalaartarpugut aqqusaartutsinnut. Illit aqqusaartut allat assigalugit aajuna pissat, karsimik iluaniippoq. Eqqormiussat, lommelærke. Taanna imerfeerartaqarpoq marlunnik. Taava una qanoq taasaq, ikaartitsivigisannguaq immileraanni atortagaq. Taanna illit pissat. Ullup ilaani immaqa pisariaqartileriasaarsinnaavat julefrokost aallartiliivipput, aqagu immaqa appisimaartussaagunarpusi. Aamma nakorsaamik arlaannik immerneqarsinnaavoq immaqa. Qujanaq, qujanarujussuaq. Kusanaq. Ingerlannginninni suliassaqartilaarpagit. Tassa unnuk manna aqqut 1, aqqut 2, aqqut 3-mullu SMS-ersimasuni makitaanikuni. Kina eqqugassanik pingaarnernut pinnanniartissanerlutigu illit aalajangissavat? Taanna. Ammassavara. Ammarniaruk, taassuma iluaniippoq kisitsit 1, 2, 3-luunniit. Unnuk mannalu SMS-ersimasuni makitaasoq attaviginiagassarpullu, attavigisassarput tassaavoq aqqut 1-imut SMS-ersimasoq pilluarujussuarit. Mobilit paarilaaginnarut tassa attaviginialeruttorpatsigit. Oqaatigilaassavara iluatsillugu tassa aqqut 3 unimmat SMS-ertoqarsinnaajunnaarpoq, uanilu ingerlaqqittoq massakkut tassa makitaasoq attaviginialeruttorparput. Inunnguaq, aallakaatitsinni tamaanga naammassiniartariaqalermat qujanarujussuaq unnuk manna KNR TV-mut aqqusaalaarsinnaagavit. Qujanarlu ilissi. Tassa tassuunnguaq appeqqittussaagavit pissangalaarnerariaruit tassa scenemukariinnarsinnaavutit piareersarlutillu, appisimaarluarisilu unnullu naalluarisiuk. Tassa aqqut 1-imut SMS-ersimasoq attaviginiarparput, attaviginiakkattalu piareersarnerani nalorsitsaarumillu aperinnginnerani utaqqiisaa nipilersortugut appiseqqilaartussaassavagut. Massakkut unnuk manna naggasiutigalugu atussagamikku Erinaq ateqartoq qanganngoreerpoq. Qivianaaqqumuinnatarilersoq ila nuannaangaarluni. Tappava, tappava pivoq. Naafakkaanani atinnimajuartoq maluginngitsoorlugu. Qangami qanganngoreerpunga. Naa isigisut neriulersitat nunami. Qilanarisat utaqqinarlutik ilami pilluarneq takkuttuusivoq. Naa isigisut neriulersitat nunami. Qilanarisat utaqqinarlutik ilami pilluarneq takkuttuusivoq. Nukannguaq Inunnguarlu tassani pilersortunut qujanarujussuaq. Unnuk manna SMS-ersimasuni makitaasut taakkua pingasuupput. Taakkunani ataaseq ingerlaqqinnikuuvoq. Ingerlaqqinngitsoortullu tassa aqqut 2-mut aqqut 3-mullu SMS-ersimasut tamarmik immikkut 1000 kronissaqarput. Aallakaatitsineq naammasseriarpat attavigineqarumaarpusi. Massakkullu unnuk manna makitaasut aqqi taava ilisaritilaassavagut. Unnuk manna aqqutissami SMS-ersimasoq taamaasillunilu aamma tassuugunnguaq oqaloqatigisassara tassaavoq Elisabeth Skade Uummannaminngaanniit, pilluarujussuarit, pinnattupajuuvutit, ajunngilluinnarpoq. Una isigisara aamma nikeriasaartoq. Taava aajuna aaqqeriasaarporlu unnuk manna aqqut 2-mut SMS-ersimasoq 1000 kroninnattorlu tassaavoq Luna Grim Kullorsuarminngaanniit, pilluarit 1000 kroninnapputit. Taamaasilluni aamma aqqut 3-mut SMS-ersimasoq aamma 1000 kroninnattoq tassaavoq Marius Samuelsen. Qasigiannguit. Ii, pilluarujussuarit, pilluaritsi. 1000 kroninnappusi. Taavalu massakkut SMS-ersimasuni ingerlaqqittoq oqarasuaatikkut attavigaarput atagu attaveqarnerluta. Hallo. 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 Hallo, ajunngila? Ajunngilaq. Uummannaq, Elisabeth Skade. Qanoq ippit? Pissangasorujuuvunga. Uumma ila, saluttakaassaaq ulloq maarf qautaallimaat. Elisabeth, uani nalorsitsaarusissanni apeqqutigisassara eqqortumik akisinnaagukku, Pisiffik webshoppiminngaanniit pinnatassaqarputit. Unnuk mannalu pinnatassat tassaapput akisit pitsaalluinnartut Velpur Memories Skum Pude, tassa ilusaat inissikkiartuaartarpoq. Nalaffigerujoornerat ingerlanerani angissusigivaallu 40 gange 60 gange 11 centimeterit akisit marluk. Hej. Elisabeth, aajuna apeqqutigisassara eqqortumik akisinnaagukku akisit ukua pinnassavatit. Apeqqutigisassaralu aajuna. Marlunngormat USA-mi præsidentissaminnik qinersimmata kina qinerneqarnerpaalluni ajugaava? A. Jørgen Boesen, B. Elon Musk, C. Kamala Harris, immaqaluunniit D. Donald Trump. D. Donald Trump. Elisabeth, D. Donald Trump eqqoriarpat aat aalajangiutivillugulu. Aap. Atagumi eqqornersoq takulaariartigu. Pilluarit, eqqorluinnaqqissaarpoq, tassa Donald Trumpi marlunngormat qinersisoqarmat USA-mi præsidentitut qinigaavoq. Torrassuaq, pilluarit akisinnapputit Elisabeth, pissanganartuunut. Qujanaq. Massakkut tikinnaleqaagut. Tassa uani kisitsimmik taasitittussaassavakkit. Takusinnaasallu malillugu aajuku kisitsisit qulingiluaapput. tassa 1-iminngaanniit 9 ilanngullugu, taakkua tamarmik immikkut pinnatassartaqarput. Illillu Elisabeth nammineerlutit kisitsit sorleq taarusunnerlugu aalajangissavat. Toqqaannginninnili atagu naggataamik pinnatassat suunersut takoqqaalaariartigit. Pissanganaq pinnatassallu qilanaarnangaarami pinnatsitsinissaq. Elisabeth, tusaasinnaavinga? Aap. Pissangalaarpit? Aap. Paasisinnaavakkit. Elisabeth Gade Uummannaq. Kisitsimmik taarusutannik aalajangiussisimassaatit. Kisitsit sorleq taarusuppiuk? Femmi. Femmi. Kina femmiugami? Asuki. Femmi. Piareeqqavit? Aap. Femmimita sumik imaqarpa? Pissanganaq. Unnuk mannalu Elisabeth Gade Uummannamiit pinnappai. Imaanngilaq pinnappaa. Atagu. 30.000 kronit pinnappatit Elisabeth, pilluarujussuarit. Qujanaq. Qujanarujussuaq. Pilluaritsi. Qujanaq. 30.000 kronit ilumoorpoq, imminut pussussinnaavutit. Ilumoorpoq, 30.000 kroninnapputit Elisabeth, qujanarujussuaq peqataagavit. Aallakaatitsinnut naammasseriarpat tassuunnguaq attavigineqarumaarputit, pilluarujussuaritsi. Qujanarujussuaq. Ilumut nuanneq. Unnummut tamaat tassa killinniartariaqalerpugut, SMS-ertunut tamanut qujarusuppugut, ilissi Neriuffiit Kattuffiannut, tassa Neriuffimmut 2 kroninik tapeeqataavusi. Hej. Akunneq naalluarisiuk, unnummullu qujanaq.